King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngening Domingo, ing Epifania, pamipahayag ning Ginu, e mu kareng Judio, nune para king mabilug a yatu. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, ngeni sisyan tala ding kekatang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ginu, Anak ning Dios, mibait king Birhen Maria, ikang meging kapatad mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, Anak ning tau, ikang makibalu ampon makaintindi king kainan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pangane nang Anak ning Ibpa, ikang gagawa kekaming metung mung pamilya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning metung a tala, pepakilala me king aldo iti karing sablang bansa ing Anak mung bugtung. Ikaming makakilala ngeni keka, king kapamilatan ning kasalpantayanan, misan aldo, akua ra ka sanang tangalan arap-arapan, kambe ning sabla mung kamalan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la ring karulumduman ding aliwang bansa. Dapot keka ya ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari, datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut at kekang lawen ing malilyari. Kekang memalen mititipun la ban kekang muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai a kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan at mikatmuan kang tula. Galgal ka uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat king lipat ning dayat malat. Manibat king Midian at Efa, kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Tutuki tamu pu. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matula lang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana. Ban king mipnung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Miras sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laga Ganap sa ing kapayapan, anti ing saslag a bulan. Magari sa karing mangatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates, angga king sikot na ning yatu. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Ding ari ning Espanya at ding aliwang kapuluan, buis da keya ra iyampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopa, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari dukul a arapan na, at sablang bansa dukul a keya. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Sagipan na la ring pakakakulung keya daralu, at ding taung mipaimburisan, mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas la ring alang agyu. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Sablang bansa keti king yatu, Ginu, ika ing samban da, ika ing samban da. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag iting misteryu karing tau, karing mengalabas a panaun, dapot ngeni, bilalag na ning Dios ing kapamilatan na ning Espiritu karing keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, ing kapamilatan na ning mayap a balita, atin lang dake ring pagano, nung makananung atin lang dake ring Judio king kanwanan ning Dios, dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios, king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Kristo. Mibait ya i Jesus karin Betlehem, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan, at pangutang da, nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang asamban. Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip, antimurin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, nu ya mibait ing Kristo? King Betlehem, Judea, ngarang mekibat, uling sinulat na pu ning propeta, ika Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda, uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen kung Israel. Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisan na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat, pepalakwanan na lang papunta Betlehem, kambe na ning anti kaniting panabilin. Munta kayu at panintunan yeng miyamasamas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke. Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin, ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiyuna ne naman karela, angga king miras la king lugal a kabilyan ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa panakit da king batuin, kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na, siniklod la arapan at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a daralan ra, at inampanganan deng regalung gintu, insensu, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes, inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim pu. Pakibati yu pu ring kasiping yu, masayang Kapaskuan. Tutu pu ita, Pasku pa mu rin pu, ne? Kaba-kaba ya pu ing Christmas season tamu. Nya potang mikikit kayu, pwede yu la pa mu rin i-greet ing balang metung, masayang Kapaskuan. At Happy New Year pu kekongan. At pagmasusyan taya pu ngening Domingo, ing pamipahayag ning Ginu, Epifania, Epiphany, ngana pu keng Ingles. Inibatan ya pu ini keng metung a salitang Latin, ne? Nanung buri nang sabian? To manifest, to reveal, to show something. O, ita, papakit, ne? Manifest. Ing metung a makasalikut, o yan, meyakit ya. Ing metung a marayu, o yan, milapit ya. Manifestation. At iting Epifania, ining pamipakit na ning Ginung Jesus karening atlung aring magu. Deni kanung atlung mangabiasa. Deni pung atlung mangabiasa ngareni, ibat la kanu nukarin? Ding albugan o aslagan? Ibat la aslagan. They came from the east. East, ne? Far East. Menibatan la karin. And they were guided by the star. Migpasiuna ya kanu karela ing batuin, at dela na la king lugal a nung nukarin de ikit ing Ginung Jesucristo, ing Niño Jesus. At potang pisasabian la pu reng aring magu ngareni, yapin la reni deng aliwang lahi. Aliwang lahi. E la Judio, aliwa lang lahi. Nung menibatan la East, mekad nanu la kanita, Eastern people. Nung menibatan la West, Western people. Ne? Aliwa lang lahi. Pepakit ya naman ing Ginung Jesus kareng aliwang lahi, e mu pala kareng Judio. At itamu reta, itamu retang aliwang lahi ngareta. Neng nyapin dening atlung aring mago, ikit ne ing Ginung Jesus, ikit ta nya naman. Uling atsu ta karin, kabilang tamu karela. Pepakit ya ing Niño Jesus, siwala na ing sarili na kareng aliwa mu naman lahi. At potang pisasabian ya pu ing Epifania, pane kung ating agaganaka, ing lugud. Potang kaluguran me ing metung a tau, e wari papakit mu. Magpakitang gilas ka. Nung paglolon me, nanung gawan mu, potang paglolon me, sali meng nanu-nanu. Kong George, nyang peglolon ye pu ing asawa yu, nanu mung gewa yu para kaya? E ya pu seling bulaklak. E me seling tsokolate. E me binitbit ing bag na nyang mag-aral kayu pa. Dinan na meng oras. Binie mu itang balu mung simbulu na ning lugud mu. Bulaklak ya yan, tsokolate ya, oras mu, serbisyu mu. Balu mu kasi na potang lulugud ka, agyu mung ipapakit, agyu mung paramdam. Nya pin potang mag-birthday ing kaluguran mu, nanu, sali meng cake, sali meng imalan, sali meng sapatos. Magpakitang gilas ka. O ren naman pung talasawa, potang kaluguran me ing asawa mu, e wari potang ibat yang megobra, uman me pa mu, agyang mamau yu neng maslam. Kaybat, pagsadya meng pandilu na, kutnan me pa, "Honey, nanung buri mung kanan ngening bengi? Bisa kang paglutu da kang pakse? Bisa kang paglaga da kang babe?" Kutnan me. At potang kaluguran mu reng anak mu, balu mung mag-aral la, migising kang maranun. Paglutu mu lang almusal, sadya mu ing dalan da king eskwela, Pating paugtuan da nung magbakal la, migising kang maranun para karela. At potang kaluguran mo reng pengari mu, nanung gawan mu? Ba, siyempre, makiramdam ka karela. E ka magmasya sa buntuk. Kaluguran mu kasi e, buri mu payapa ing bie da. Atin pung metung sikat a tourist spot keng India, lagyu na Taj Mahal. Dimdam yu ne pu ita? Nanu ya pu ing Taj Mahal? Palasyu ya? Kutkutan ya pu. Musuleyu ya. Kutkutan ne ning metung kareng meging asawa na ning emperor ning India kanita, i Mumtaz Mahal. Ing kayang asawa itang emperador, i Shah Jahan. Kaluguran ne kanung Shah Jahan ining kayang meteng asawa. Mete yang asawa na kabang kayari nang menganak king karelang anak. Kaybat, nyang mete ya, uling kaluguran na kaluguran ne, pepagawa neng maragul a maragul a kutkutan. Taj Mahal. Potang kaluguran me ing metung a tau, e mu potang mabie ya. Nune agyang pang mete ne, papakit mu pa murin kaya ing lugud. Apakit mu pa murin ing lugud. Aku pu makanyan keng akakit ing Epifania. Nung makananu ing Dios kaluguran na katamu, pepasiwala na, pepakit na kekatamu nung ninu ya, meging kawangis taya. At e mu para karing kayang piniling balen, nune para kekatamu ngan. Pepakit na ing sarili na, peparamdam na ing presensya na para kekatamu ngan. Ing lugud, papakit. Nung makananu ing lugud ning Dios kekatamu, o yan, pepakit na kapamilatan na ning kayang bugtung a anak, ing Niño Jesus. Pota palang lulugud ka, kailangan mung ipakit. Ban kanita, konkreto. Ban kanita, mayakit masalese. Ban kanita, maging malino. Nung atin pung tau, agyu dang papakit, isiwala ing lugud da king metung a tau, atin mu naman kabaligtaran na nita. Makayarap ne king kaluguran na, pero e ne pa murin kaluguran. Makayarap ne ing kaluguran na, pero e na pa murin asabi-sabi. Nanung tau aus kareng tau ngareta? Nanu pung aus karela? Torpe. Torpe ya. Hey, katorpean na. Ot e na amin-amin, kaluguran ne ini, kayarap na. Hey, kayna na naman lub. Kaluguran na ne ining malagung babai, pero pisalasalikut na pa. Torpe ya ing metung a tau, e na agyung papakit ing lugud na king metung a tau. Atin ko pung kilalang torpe? Atin ko pung kilala? Atin, dakal. Ne? Lulugud ne, pero e na agyung papakit. Deng namang aliwa, sinobra ing lugud da. Deng aliwa naman, e da papakit. Torpe ya ing Apung Ginu? Torpe ya pu ing Dios? Wa, wa, ali. Palage ku ali ya. Uling ikua neng binie ing Anak na para kekatamu. Ban kanita pu ipakit na ing lugud na. Ban kanita maging konkreto ing amanu na. O yan, tatanggapan taya king Eukaristia, tatanggapan taya king komunyon, tatanggapan taya kareng sakramento na ning pisamban. Uling ing lugud ning Ginu, kapilan man e na agyung isalikut. Ing lugud ning Ginu para kekatamu, pane nang paparamdam, pane nang papakit. Itamu man sana, makanyan tamu. Ing lugud atin tamu. Dake tamu mu naman, ipakit tamu mu naman kareng kalupang tau. E tamu pisalasalikut. E tamu sisinup. Sayang nung e mayakit. Sayang nung e mipasyag. Sayang nung milele mu. Uling ing balang lugud at pidala-dala tamu king pamibie-bie tamu, sasalaminan na ing lugud ning Ginu para kekatamu. O yan, makanyan ing lugud na ning Ginu. Pepakit na, pepahayag na, pisyag na, kapamilatan ning kayang Anak, ing Niño Jesus. Makanyan tamu mu naman sana. Sundu tamung papakit ing lugud tamu kareng pamilya tamu, kareng kakomunidad tamu, king bansa tamu. At nung atin ko pung kilalang torpe, pakilala ye ing Ginu karela. Ban kanita, mabiasa la naman magpapakit king lugud da king kalupa dang tau. Uling ing Ginu, pane nang papakit at paramdam kekatamu ing lugud na. Amen. Ipasyag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Mana Birhen Maria, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kaniting panaun a pepalto ning Dios a talapangabus tamu, ing lugud ampon pangatau na, at manalig e king nanu pa mang dapat tamu, nune king pakalulu na, yampang tala king Ginung Dios, ding miyayaliwa tang kayadwanan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ing sala nang Kristo, sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia, matula nong tanggapan, kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban king panaun tamu, laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding tau ning Dios, damdaman do ring kalulu king karelang pamanigapu, manlunus la karing maina, at ibuklat do ring karelang gamat at pusu karing atyu king pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding pasakit king Ginu, karing magkapilit tuki keya, akit da ing sala at magkomberti la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban ding sablang manintun metung a batuin, ban mantabe karela, atuklasan da ing kayapan ning Ginu karing taung mitmung kasalpantayanan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ban karing kekatang komunidad Kristiano, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake karing kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios a Ginu mi, ing panalangin da ring talasuyu mung manigapu, ipamilatan na sana king arapan mu ning kanu-kanuanan a Virgen Maria, a mengaintulid migdala king kalinis-linisan nang sepupunan king Dios a mikatawan tau, i Kristong Anak mu, a mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kampana titigtig na. Alang panubu titigtig na. Malingongo ing katniran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya king lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, lingusan mu lang mipnung lugud ing ain a yayampang na keka ning banal a kapulungan mu. E gintu, insensu o mira ing miyayampang ngeni, nune ing Ari, Dios ampong Talapagligtas, a lerawan da ring mesabing lamak, ya ngeni ing yayampang mi, at tatanggapan, antimong pagkabie mi, ing Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Uling inyang pepakit ya ing Anak mung bugtung king aske ning pangatau mi, binalik na kami king sadyang banal a kabilian mi, king kapamilatan ning sala ning alang anggang kadiosan na. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo a Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, panigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristo a Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dinatang ya, datang ya pa, Maranatha, amen, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo, gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu, i Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Paciano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memun na keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, alleluia, Aleluya, amen. Amen, amen. Aleluya, amen. Amen, aleluya, aleluya. Aleluya, amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Datang kekami ing pamagari mu, pamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ginu mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana kekami kapilan man ampon nukarin man ing sala mu, ban deting banal a misteryu a birian mung gimpanan mi, akilala mi la king lalung masalang pamisip, at tanggapan parati king matampang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni bendisyunan tala pu reng chalk, deng tisa, gamitan tamu, gamitan yu pu, pamnyulat keng kekayung pasbul, maka-flash la retang sulat da keng pasbul, pwede lang paki-flash, ne? Maka-flash la pu kareng screen. Ayan, okay na la pu. Akakit yu la pu. Nanu makasulat? 20. Cruz. Melchior, M. Cruz. C, Caspar, plus, ay, Cruz, B, Baltasar, Cruz, 26, 2026. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ginu, bendisyunan me deting lelangan a tisa, at bustan mu maging metung kasaupan king tau. Ipagkalam mu king ding gumamit kareti king kasalpantayanan king kabanal-banalan a lagyu mu, at kambe na niti misulat karing pasbul ding pibale-bale ra karing lagyu ring banal mu, Caspar, Melchior, at Baltasar, king kapamilatan ning meritu at panalandin da, magtamasa lang kabulasan king pamikakatawan at kalingapan king kaladua, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Den pung bisang manyawad chalk, kayari na pu ning misa, magpabanda kayu mu pu kening arap, bang kanita panyulat yu pu kareng kekayung pasbul. Kaybat pu, king schedule na pu ning kekatamung opisina, manibat pu ngening aldo, aldo Domingo, alas 8 anggang alas 8 ning abak anggang alas 12 ne ning ugtung aldo ing opisina tamu pu. Kaybat neng Lunis, ala pung opisina. Mag-resume ya pu ing office tamung Martis anggang Sabadu, alas 8 ning abak anggang alas 12 ning ugtung aldo. Kaybat alas 12 ning gatpanapun angga pung alas 5 na ning gatpanapun. Yan pu ing kekatang bayung parish office hours. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a minaus kekayu ibat king karalumduman at tinayid kekayu king sala na, malam na sanang lub itugtug kekayu ing bendisyun na, at patatagan na kayu sana king kasalpantayanan, kapanaligan ampon lugud manggaman kapilan. Amen. Amen. Pauli ning pamanuki yung mipnung kapanaligan kang Kristo, a pepakilala king yatu king aldo iti, antimong sulung maslag, a mipapawi king dalumdum keti king yatu. Papalyarian na kayu naman sanang maging sulu para king kalupa yung tau, manggaman king alang angga. Amen. Kaybat na ning pamaglakbe yu keti king yatu, pangaintuliran yu sanang miras kang Kristong Ginu ing sala ibat king sala, antimo nung makananu lang miras kaya ring atlung mago a migdulap kaya king kapamilatan ning sala ning masagatala manggaman kapilan. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.